yuav zoo tshaj. Qhov kws kuv lub paub kho kuv tus Tswv, tej yam ntawm lub kub suav muaj nuj nqis. Kuv suav has tas tsis muaj nuj nqis lawm. Vaajtswv thov koj pab kuv ua lawv koj txuj lub qha, lug nrug koj sib raug zoo nyob npuab koj. Kuv xaav ua lub neej hu Yexus koj lub sab, kev txaus kev txhum kuv muab tso pov tseg. Tsis muaj ib qho kws yuav zoo tshaj. Qhov kws kuv lub paub kho kuv tus Tswv, tej yam ntawm lub kub suav muaj nuj nqis. Kuv suav has tas tsis muaj nuj nqis lawm. Kuv zoo sab nrug Tswv Yexus rau txuj kev txom nyem. Kuv xaav muaj lub sab kws zoo le nwg. Kuv ca sab has tas Vaajtswv yuav tsaab kuv sawv, kuv qhov tuaj rov qaab lug nrug nwg nyob. Vaajtswv thov koj pab kuv ua lawv koj txuj lub qha, lug nrug koj sib raug zoo nyob npuab koj. Kuv xaav ua lub neej hu Yexus koj lub sab, kev txaus kev txhum kuv muab tso pov tseg. Tsis muaj ib qho kws yuav zoo tshaj. Qhov kws kuv lub paub kho kuv tus Tswv, tej yam ntawm lub kub suav muaj nuj nqis. Kuv suav has tas tsis muaj nuj nqis lawm. Kuv suav has tas tsis muaj nuj nqis lawm. Peb cov ntseeg, yog mej muab Vaajtswv txuj lug, thov caw peb nthuav ua ke seb nwg has le caag. Peb nthuav nyob rau ntawm Phau Ntawv Loos tshooj 12 nqe 1 mus txug rau nqe 8, saib nws hais li cas. Loos tshooj 12 nqe 1 mus txug rau nqe 8, yog mej nthuav tau lawm peb lug nyeem ua ke. Nws hais li nuav: Cov kwv tij, Vaajtswv hlub peb kawg nkaus li. Yog le ntawd kuv txhaj ntuag mej has tas, thaum mej tseem ua neej nyob nuav, mej yuav tsum muab mej lub cev fij rua Vaajtswv kuas dlawb huv hab hum Vaajtswv sab. Yog mej ua le ntawd, txhaj yog mej pe hawm Vaajtswv lawv le Vaajtswv lub sab nyam tag. Mej tsi txhob ua mej lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua, tab sis mej yuav tsum ca Vaajtswv hloov mej lub neej kuas mej muaj lub sab tshab, mej txhaj yuav paub ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Yog mej ua le ntawd, mej txhaj yuav paub qhov zoo hab hum Vaajtswv sab, hab paub ua yaam kws zoo kawg nkaus. Vim Vaajtswv pub nwg txuj kev hlub rua kuv, kuv txhaj ntuag mej txhua tug kws has tas, mej tsi txhob xaav dlhau tej kws mej ua tsi tau, tab sis mej yuav tsum muab mej txuj kev ntseeg ntsuag seb Vaajtswv pub mej muaj peev xwm npaum le caag. Rua qhov peb lub cev yeej muaj ntau yaam lug koom ua ke, hab txhua yaam ntawd yog nyag muaj nyag num. Ib yaam nkaus le ntawd, txawm yog peb muaj coob leej los peb nrug Yexus Khetos koom ib lub cev xwb. Peb puav leej koom ib lub cev ib yaam le peb lub cev muaj ntau yaam sib koom. Vaajtswv pub peb txhua tug nyag muaj nyag koob moov lawv le Vaajtswv pum zoo pub rua peb lawm. Yog peb tau txuj koob moov kws qha Vaajtswv txuj lug, peb yuav tsum qha lawv le txuj kev ntseeg. Yog peb tau txuj koob moov paab lwm tug, peb ca le paab. Yog peb tau txuj koob moov qha, peb ca le qha. Yog peb tau txuj koob moov txhawb lwm tug tug zug, peb ca le txhawb. Tug kws muaj qhov txhua chaw paab lwm tug, tug ntawd yuav tsum muab ntawm nwg lub sab dlawb paug. Tug kws ua thawj coj yuav tsum muab sab rau nrog ua teg num kws zoo. Tug kws ua sab dlawb sab zoo rua lwm tug, tug ntawd yuav tsum ua ntsej muag luag ntxhi. Peb thov Vaajtswv ua ke. Tug Tswv Yexus kws yog peb tug Vaajtswv, kws yog tug Vaajtswv kws kav tag nrho txhua tug vaajtswv kws nyob huv lub nplaj teb nuav, hab yog tug Tswv sau qaum ntuj. Koj txuj lug lug txug rua peb nub nuav yog koj xaav kom peb paub txug koj dlej sab yog dlaab tsi tag. Es lub sij hawm nuav Vaajtswv tshwj xeeb miv tug kheej thov koj coj kom miv yuav has koj cov lug kom to taub yooj yim, kom txhua tug kws tau nov koj lub suab hu lawm, koj txuj lug lawm, yuav txawj moog khaws hab xyum ua puab lub neej lug ntawm txuj kev ntseeg, lug ntawm txuj kev vaam meej. Yog le ntawd lub sij hawm nuav thov muab tso rua tug Tswv Yexus koj ua tug kws paab. Peb txhaj tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Peb cov ntseeg zaaj nuav kuv muab tis lub npe has tas, Vaajtswv dlej sab yog dlaab tsi rua koj? Vaajtswv dlej sab yog dlaab tsi? Kuv yuav muaj peb yaam lug rua peb sib cog kawm ua ke nub nuav. Theem ib nuav peb yuav lug kawm txug Vaajtswv tsim peb lug ua rua Vaajtswv txaus sab. Lub lim tam tag lug nuav lawm kuv twb qha rua mej ib zag lawm, qha txug lub neej kws ua rua Vaajtswv luag ntxhi rua koj yog le caag. Yog le ntawd nub nuav peb rov qaab lug sib cog kawm paub txug Vaajtswv dlej sab seb nwg yog dlaab tsi tag. Peb cov ntseeg muaj ntau zag kws peb pheej has tas kuv yuav ua lawv le Vaajtswv dlej sab, kuv yuav ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Tab sis muaj ntau zag peb kuj tsi to taub tas Vaajtswv dlej sab no nwg yog dlaab tsi, Vaajtswv lub sab nyam yog nwg xaav kom koj ua dlaab tsi. Peb cov ntseeg nub nuav peb lug sib cog kawm ua ke. Vaajtswv tsim peb lug ua rua Vaajtswv txaus sab, lug ua rua Vaajtswv txaus sab. Yog peb tig peb lub neej, kuv xaav kom mej tig mej lub neej rov qaab moog saib rua yav ntuj qub qaab, thaum kws Vaajtswv tsim ib puas tsav yaam kws nyob hauv lub qaab ntuj nuav. Thaum kws Vaajtswv nwg has le nuav, Vaajtswv tsim lub ntuj hab lub nplaj teb. Lub nplaj teb ntawd nwg tsaus ntuj nti xwb, Vaajtswv tug ntsuj plig yuj moog yuj lug sau nplaim dlej. Tom qaab ntawd Vaajtswv kuj pib tsim rua nub ib, nwg has le nuav, nwg has tas kom ca le muaj qhov kaaj pum kev, es nwg cais tawm qhov kaaj ntawd moog hu tas nruab nub, hab qhov kws tsaus ntuj ntawd hu tas hmo ntuj. Nwg muaj lub caij sawv ntxuv hab caij tsaus ntuj, nuav yog nub ib. Es Vaajtswv tas Vaajtswv txaus sab heev rua qhov kws Vaajtswv tau tsim hab tau ua le ntawd. Dlhau le ntawd lawm peb kuj pum has tas dlhau le ntawd lawm Vaajtswv kuj cais kom muaj fuab muaj cua, muaj nruab ntug nyob sau qaum ntuj, muaj dlej hav txwv nyob rua huv qaab cov aav, es sib sau tej dlej ntawd lug nyob rua huv tug dlej hav txwv. Thaum Vaajtswv has kom muaj le ntawd lawm ca le tshwm muaj le Vaajtswv has, Vaajtswv kuj txaus sab heev hab. Dlhau le ntawd lawm peb kuj pum moog rua nub ob nub peb, Vaajtswv kuj tau ua dlaab tsi? Vaajtswv nwg tau tsim kom muaj txhua tsav yaam, xws le kws nub peb lawm yog Vaajtswv tsim kom muaj dlaab tsi nyob rua huv? Peb cov ntseeg, Vaajtswv tsim kom muaj kws yog lub sij hawm, muaj caij muaj nyoog, qua dlej nyob rua dlej, qua aav nyob rua aav. Hab Vaajtswv tsim kom muaj nub muaj hli, muaj nub qub lug pum kev rua lub nplaj teb nuav. Txhua yaam kws Vaajtswv tsim ntawd nwg muaj lub hom phaj lug rua Vaajtswv siv moog raws le kws Vaajtswv tsim. Thaum Vaajtswv tsim tau tej ntawd lawm, Vaajtswv pum has tas zoo heev, Vaajtswv kuj txaus siab heev rua hab. Tom qab ntawd Vaajtswv kuj tsim tej tsaj txhu tsis has nyob huv nruab tiv txwv, nyob huv hav dlej lossis nyob sau nruab ntug nuav, lossis tej tsaj kws nyob sau tej npoo aav nuav, txhua tsav yaam tsaj kws peb suav tsis txhij, peb paub tsis txug ntawd puav leej yog Vaajtswv tsim. Thaum Vaajtswv tsim tau lawm, Vaajtswv kuj txaus siab heev rua yaam kws Vaajtswv tsim hab. Tab sis ib yaam kws tshwj xeeb tshaj plawg kws Vaajtswv txaus siab tshaj plawg yog Vaajtswv tseg peb tuab neeg tsim rua nub kws kawg yog nub rau. Es Vaajtswv tsim tau tuab neeg muaj tug yaam ntxwv zoo le Vaajtswv, Vaajtswv tsim muaj tug quas yawg hab tug quas puj. Es txhua tsav yaam kws ua ntej ntawd Vaajtswv tsim, tsis has tej tsaj tej txhu Vaajtswv foom koob moov rua kuas yuav muaj fuam vam moog kom puv thoob lub nplaj teb nuav. Vaajtswv tsim tuab neeg, Vaajtswv kuj sam fwm kom muaj xeeb leej xeeb ntxwv moog puv thoob lub nplaj teb nuav hab. Qhov nuav yog ib qho kws Vaajtswv txaus siab heev. Lub sij hawm Vaajtswv tsim ntawd yog mej tig rov qab moog saib mas nwg tsis tau has tas tuab neeg yuav muaj txuj kev pluj kev tuag, tuab neeg yuav muaj txuj kev quaj kev ntsuag, kev nyuaj sab ntxhuv plawv, kev mob kev nkeeg le kws naj nub nua koj kuv peb nuav. Vaajtswv tsim peb moog nyob nib ras kas, moog nyob moog ib txhis tsis muaj lub sij hawm. Vim le caag Vaajtswv txhaj le txav txim sab tsim peb tuab neeg nyob rua nub rau kws nub thaum kawg? Yog Vaajtswv xub tsim tuab neeg ua ntej rua nub ib ces yuav tsis muaj dlaab tsi, ces ntshe tuab neeg yuav tsis paub nyob tsis paub noj vim tsaus ntuj nti hab vim tuab neeg tsis paub moog nrhav noj nrhav haus, tuab neeg yuav tuag, tuab neeg yuav nyob tsis tau. Yog le ntawd Vaajtswv tsim txhua yaam kws tav hab txhij txhua, es Vaajtswv yog tug kws npaaj rua tuab neeg lawm, Vaajtswv txhaj le tsim qhov kws zoo hab qhov kws zoo kawg nkaus rua nub kws xaus ntawd yog nub rau yog Vaajtswv tsim tuab neeg. Yog le ntawd Vaajtswv suav has tas yaam kws muaj nqes hab tshwj xeeb tshaj plawg ntawm txhua txhua yaam kws Vaajtswv tsim huv lub nplaj teb nuav yog tuab neeg. Vim rua qhov Vaajtswv tsim tuab neeg muaj tug yaam ntxwv zoo le Vaajtswv. Peb cov ntseeg naj nub nua peb puas nco qab lawm has tas Vaajtswv tsim peb lug ua rua Vaajtswv txaus sab? Peb puas siv peb lub neej lug ua rua Vaajtswv txaus sab peb lub neej? Yog koj tig rov qab moog rua lub sij hawm ntawd mas Vaajtswv txaus sab heev rua txhua yaam kws Vaajtswv tsim, rua qhov Vaajtswv pum has tas zoo. Tab sis yog ib yaam kws tu sab kawg vim tuab neeg, vim Vaajtswv chim rua tuab neeg, Vaajtswv txhaj le tsis pub rua tuab neeg moog nyob rua huv plawv vaaj, moog nyob rua huv lub vaaj Eden kws muaj txhua yaam puv npho lawm. Vaajtswv sam fwm has tas meb yuav tau khwv, meb txhaj tau noj, kuv yuav tsis pub meb nyob dlawb dlawb le nuav lawm. Kuv yuav muab meb nta tawm huv lub vaaj nuav moog vim kuv chim rua meb, vim meb tsis mloog kuv has. Tuab qho kws Vaajtswv chim rua peb yog qhov kws peb tsis mloog Vaajtswv has txhaj le raug ntab tawm huv lub vaaj Eden lawm. Tab sis ib qho kws tshwj xeeb yog Vaajtswv tseem hlub, yog Vaajtswv moog tua ib tug tsaj, muab ib tug tsaj muab dlaim tawv tsaj lug looj nkauj ab nrog ua ob tug ntawd. Qhov ntawd nwg txhais tas yuav tsum yog ntshaav txhaj le lug paab tau rua ob tug, rua qhov thaum ua ntej kws ob tug poob kev txhum, thaum kws tom qab ob tug poob kev txhum lawm yog ob tug phaj nyam kws moog muab tej nplooj ntoo, nplooj tawv ntoo tej lug qhwv rua ob tug, xav has tas yuav npug tau tej kev txaj muag, xav has tas yuav npug tau ob tug txuj kev txhum, tab sis tsis tau. Nwg tsis yog vib thi kas, nwg tsis yog lub hom phaj ntawm Vaajtswv. Yog le ntawd, txawm le ntawd los Vaajtswv txuj kev hlub hab Vaajtswv txuj koob moov kws pub rua peb yog Vaajtswv tsim tuab neeg lug ua rua Vaajtswv txaus sab. Es muaj ntau zag kws peb lub neej tsis has koj hab kuv peb mas peb nyam has tas kuv yuav ua lawv le Vaajtswv dlej sab, tab sis muaj ntau zag peb kuj tsis to taub tas Vaajtswv dlej sab no nwg yog dlaab tsi. Ntau zag peb xav tas peb yuav ua ib lub npaum ib xav kom luj, peb yuav ua ib lub tuam tsev kom luj heev, peb yuav ua yaam ub yaam no, tab sis yaam ntawd nwg tsis yog Vaajtswv ua rua Vaajtswv txaus sab. Ntau zag peb yaam ntawd yog ib yaam kws Vaajtswv xaav kom koj ua ntawd yog npaaj koj lub sab hab npaaj koj tug kheej rua Vaajtswv siv koj ua rua Vaajtswv txaus sab. Yog le ntawd kuv txhaj le muab txug peb yaam kws lub neej ua rua Vaajtswv txaus sab yog koj lub neej kws koj nyob taag koj sim neej nco qab ntsoov saib yaam twg yog ua rua Vaajtswv txaus sab rua koj ces cia le ua, yaam twg koj yog ua rua Vaajtswv zoo sab rua koj ces cia le ua xwb. Muaj ntau zag kws peb moog ua tes dlej num yaam ub yaam no tab sis mas qhov ntawd nwg tsis yog ib qho kws ua rua Vaajtswv txaus sab. Qhov ntawd kuj yog ua rua ib qho kws ua rua txhawm rua peb tug kheej txaus sab, lossis txhawm rua lwm lwm tug txaus sab xwb. Peb cov ntseeg txhua tug, nub nua koj ne, nub nua peb txhua tug, peb xav tas peb yuav ua peb lub neej rua Vaajtswv txaus sab ib nyuag ntu, lossis txaus sab ib nyuag plag thaum kws peb tuaj huv tuam tsev no xwb los? Los peb yuav ua le caag rua Vaajtswv thaum kws peb tseem muaj txuj sa nyob? Es yog le ntawd tug Tswv Yexus nwg has kom kws xib fwb Pov Lauj sau tsab ntawv Loos rua pawg ntseeg Loos has tas, taag twg yog koj tseem nyob huv lub nplaj teb no koj tseem ua neej nyob, ncu ntsoov muab koj lub cev fij rua Vaajtswv kom kawg koj lub sab lub ntsws, tsis yog fij lub cev xwb, fij lub sab lub ntsws pub rua Vaajtswv siv koj, pub rua moog txhawm nqa rua Vaajtswv lub teb chaws. Qhov no txhaj yog qhov pe hawm Vaajtswv kws tseeb tag hab huv Vaajtswv sab. Muaj ntau zag peb tuaj kev kws peb tuaj pe hawm Vaajtswv mas muaj ntau zag mas peb tsuas yog tuaj, yog peb tsis tuaj no ces tsam ntsis lwm tug tsis pum peb, hab yog lwm hnub yuav muaj dlaab tsi kws lwm tug tsis xaav paab peb. Peb tuaj kom lwm tug pum peb kws txhawm nqa rua kom lwm tug tas, o, yam no twb tuaj hab es moog paab nwg. Muaj ntau zag peb tuaj rua qhov peb xaav pum qee leej kws nyob rua huv tuam tsev no, xws le kws peb tej hluas nkauj los peb tej hluas nraug, peb tuaj txhawm tuaj ua kev sib hlub, tuaj ua kev phooj ywg xwb, tab sis peb tsis tau tuaj pe hawm peb tug Vaajtswv kws tseeb tag. Muaj ntau zag peb txhawm tuaj pe hawm Vaajtswv hab ua lub neej huv Vaajtswv sab, mas peb has tas nub no tsis muaj dlej num lawm, mas yog vas thiv hab ces ca kuv moog pe hawm Vaajtswv, rua qhov nub no kuv twb tsis muaj dlaab tsi ua, ca kuv lam moog los mas. Tab sis peb tsis paub tug Vaajtswv kws peb taab tom pe hawm ntawd. Es ib yaam kws ua rua Vaajtswv txaus sab rua koj, Vaajtswv txaus sab rua txhua yaam kws Vaajtswv tsim. Es nub no ne, peb puas yog ua rua Vaajtswv txaus sab? Vim le caag tuab neeg txhaj le muaj txuj kev pluj kev tuag, Tuab neeg txhad le muaj txuj kev quaj kev nyas hab kev muaj mob muaj nkeeg npaum li nuav. Peb cov ntseeg, yog mej tig rov qaab moog saib rau lub neej thaum kws Nkauj Ab nrog ob tug tsi tau poob kev txhum, mas ob tug nyob ywj sab hab muaj txhua yaam txiv ntoo rua ob tug noj, ob tug tsi tau txom nyem, ua le kws puab has ua dlej num laam xub fab nab xub dis, khwv npaum le kws koj hab kuv peb nuav los tseem tsi tau noj. Qhov nuav kev kws peb raug foom tsi zoo vim peb tsi mloog Vaajtswv has. Es nub nuav tug Tswv Yexus tas yog koj tig rov qaab lug mloog Vaajtswv has, le kws thaum kws ob tug tsi tau poob kev txhum ces koj lub neej yuav kaaj sab. Lub neej yuav kaaj sab ntawm Vaajtswv mas nwg tsi zoo le kws peb tuab neeg xaav, nwg tsi zoo le kws lub nplaj teb nuav muab rua koj kws yog ib plag lossis ib ntu xwb. Nwg yog lub neej kaaj sab kws tub tub huv koj lub sab kws ntawd yog Vaajtswv lug kaav koj lub sab. Yog le ntawd qhov nuav mej muaj ntau leej kws mej kaaj sab hab mej zoo sab heev, mej tsi paub tas yuav qha rua leej twg. Muaj ntau leej mas nwg has tas nwg zoo sab heev, nwg kaaj sab rua ntawm tug Tswv Yexus, tab sis nwg tsi paub tas nwg yuav qha qhov kws nwg kaaj sab ntawd rua leej twg, rua qhov nwg tsi paub tas yuav pav le caag. Ib yaam kws Vaajtswv xaav kom peb ua yog, yog koj muab saib lawm tej lub nub lub hli ntawd yog txhua tsav yaam Vaajtswv tsim lug yeej muaj hom phaj. Yog le ntawd Vaajtswv tsim peb tuab neeg yog lug ua rua Vaajtswv txaus sab hab lug ua lub neej pub rua tug Tswv Yexus hab ua le kws nwg txib koj ua tej num kws nwg khaiv koj ntawd. Peb klo moog rua theem ob, lub neej kws ua rua Vaajtswv txaus sab, Vaajtswv dlej sab kws Vaajtswv xaav kom koj ua yog ua lub neej kws yuav tsum muaj hom phaj. Peb cov ntseeg, peb puas tau ua lub neej kws muaj hom phaj ntawm txuj kev ua neej? Muaj ntau leej kws nyob huv lub nplaj teb nuav ua lub neej tsi muaj hom phaj. Lub neej kws tsi muaj hom phaj ntawd mas yog lub neej kws zoo le nuav: peb txawm yuav khwv noj khwv haus, peb txawm yuav khwv nyaj khwv txag kom peb muaj txag nplua nuj, kom peb muaj koob nto npe, kom peb ua nom ua tswv peb txawj ntse, peb muaj vaj muaj tsev zoo nyob, peb muaj nyaj txag ntau tau siv lwam lug, ces peb cia li tuag hab dlhau tag moo lawm xwb los? Los tus phooj ywg, peb puas xaav txuag tas peb lub neej nyav peg suab yog le caag lawm? Peb puas tau muaj lub hom phaj? Yog koj muab tig moog saib peb lub neej, peb Hmoob lossis txuj kev ua neej ib lub xyoo twg muaj 12 lub hli. 12 lub hli ntawd mas nwg txhais has tas ib lub xyoo twg lub nplaj teb no nwg kiv ncig lub nub ib lwm twg yog tau le kws 365 nub hab 6 xuab moos. Lub nplaj teb no nwg kiv ncig lub nub ib lwm twg no ces yog siv 365 nub hab 6 xuab moos ces has tas yog ib xyoos. Ib xyoos ntawd 12 lub hlis has txug nwg ncig txug 12 xeem neeg Ixayees. Peb tuab neeg txuj kev ua neej mas peb mus vias lub neej kws tsi muaj qaab hau hab lub neej kws caum yuag. Peb ua teb ib cim dlhau ib cim, peb khwv noj ib nub dlhau ib nub xwb ces peb txawm cia li mob hab thaum kawg raug teeb meem, thaum kawg peb cia li tuag moog lawm. Es tus phooj ywg, peb lub hom phaj peb ua neej tsi muaj hom phaj. Ua neej tsi muaj hom phaj ntawd yog ua le caag ntxiv? Tuab neeg nplaj teb naj nub nig nuav peb naj nub sib fuag kev nplua nuj, naj nub ua txhua yaam kuas txhawm rau yug tug kheej txuj kev zoo sab, hau dlej hau cawv, ua txhua yaam txhua tsaav. Lub nplaj teb no muaj ntau leej kws puab ua txuj kev tsaus ntuj nti, ua txuj kev phem kev qa, txuj kev kws tej yaam kws Vaajtswv tsi tau qha kom cov kws ntseeg ua. Tab sis muaj ntau leej kws peb qee leej twb moog ua le kws lub nplaj teb no qha lawm. Yog le ntawd nuav yog txuj kev kws tsi muaj hom phaj. Peb twb paub has tas muaj ntuj ceeb tsheej, yog nub nuav yog koj hlub tug Tswv Yexus, nub nuav yog koj hlub koj tug kheej, koj yuav tsi tso koj tug kheej moog tom ntuj tawg ib sim neej le. Nub nuav yog koj hlub koj tug kheej, koj yuav tsi tso koj tug kheej moog tom tub tuag teb le. Muaj ntau leej peb cov kws peb tsi tau paub Vaajtswv, peb yeej tsi xaav moog rua tom tub tuag teb, peb yeej tsi xaav moog rua qhov kws chaw txom nyem. Tab sis vim peb tuag lawm, peb tsi paub, peb tsi yog tug kws taw kev ces puab cia li muab peb taw ncaj nraim xwb. Muaj ntau zag suav dlawg, muaj ntau zag peb tsi kam moog rua tod. Es yog le ntawd puas muaj ib qho chaw kws zoo dlua ntuj ceeb tsheej rua koj lawm kws yuav moog nyob? Peb yuav tsum ua neej muaj hom phaj. Ua neej tsi muaj hom phaj yog ua neej kws naj nub nig nuav koj muab saib lub nplaj teb nuav mas suav dlawg sib vuag txuj kev txawj ntse, sib vuag txuj kev nom kev tswv, kev muaj txag nplua nuj xwb. Tab sis koj puas paub tas tus phooj ywg, ib me chim koj pw xwb tig yig koj puas sawv lawm, koj lub neej txawm cia li taag le nuav le lawm los? Es tug Tswv Yexus has tas yog mej ntseeg tug Tswv Yexus es mej lub neej tsuas yog siv rua lub nplaj teb nuav xwb no ces peb cia li rau rau sab muab peb tej nyaj moog haus dlej haus cawv, moog ua vuab tsuab, moog ua txhua yaam txhua tsaav rua qhov pig kig peb twb yuav tuag. Tab sis yuav tsum ua lub neej kom muaj hom phaj. Lub hom phaj ntawd ne koj yuav ua phwj dlaab tsi? Ua phwj tug txhawm cov ntseeg Vaajtswv, cov ntseeg tug Tswv Yexus yog peb npaaj moog nyob Vaajtswv lub teb chaws, peb npaaj moog nyob Vaajtswv teb chaws. Es peb cov ntawm nuav kuv ntseeg tas mej txhua tug yeej tsi npaaj moog nyob ntuj tawg le. Es peb txhob ua le cov tuab neeg kws ua lub neej tsi muaj hom phaj, ua lub neej ib xyoos dlhau ib xyoos, ib xyoos dlhau ib xyoos ces cia li tuag hab taag moog xwb. Qhov kws ua lub neej muaj hom phaj yog qhov kws Vaajtswv twb npaaj rua koj moog nyob Vaajtswv teb chaws lawm, yog qhov kws zoo dlua kws huv lub nplaj teb nuav. Es tug Tswv Yexus has tas yog leej twg tseem ntshaw ib puas tsav yam huv lub nplaj teb nuav lug ua nwg tug, ces nwg yuav tsi muaj txuj kev hlub ntawm Vaajtswv rua nwg tug kheej lawm. Rua qhov peb twb paub has tas lub nplaj teb nuav pib puas tsuaj zuj zug, peb naj nub muaj mob, muaj ntau yaam mob. Cov phooj ywg, peb txawj saib has tas hmo ntuj yog has tas pum hnub qub ci ntau, hab lub ntuj ntsuab xab pum hnub qub ci ces hnub ntawd kaj ntug pig kig yuav tshav ntuj. Peb naj hnub paub saib caij saib nyoog, tab sis peb tsis paub tas lub sij hawm Tswv Yexus lug twb lug ze lawm. Peb tsis paub tas lub nplaj teb no tab tom nyob rau ntu twg kws saum dlawg yuav tsum ceev faj. Nyob tsam lub sij hawm kws peb muaj txag nplua nuj, peb has tas peb tus kheej tau zoo nyob tau zoo noj lawm lauj, thaum ntawd los peb yuav raug txoj kev puas tsuaj. Tus phooj ywg, koj lub neej puas tau muaj hom phaj kws npaj mus nyob ntuj ceeb tsheej? Ntau zag ntshe peb ntseeg Vajtswv tau 10 xyoo 20 xyoo, ntshe peb tsis paub txog ntuj ceeb tsheej, rau qhov peb ntseeg phwj kom peb tus kheej zoo mob, peb ntseeg kom peb tus kheej peb tsiv teeb meem xwb, peb tsiv tom dlaab ntxwg nyoog lug nyob tom Vajtswv xwb, tab peb tsis paub tas qhov kws Vajtswv npaj rau koj ntawd yog ntuj ceeb tsheej. Yog hnub no yog koj hlub koj tus kheej no ces koj yeej tsis txav txim sab mus tom ntuj tawg ntuj txag teb tsaus tom tub tuag teb li lawm, rau qhov koj yeej tsis xav mus raug kev txom nyem tod. Rau qhov peb txhua tug nyob hauv lub nplaj teb no, peb yeej xav kom peb ua lub neej zoo, peb yeej xav kom peb muaj txuj sa xwb, peb yeej tsis xav tau txuj kev pluj kev tuag. Peb yeej xav kom peb tau lub neej zoo xwb, peb yeej tsis xav kom peb tau lub neej kws peb txom nyem. Yog li ntawd, hnub no koj puas paub tas Vajtswv twb npaj ib lub teb chaws kws zoo kawg nkaus rau koj mus nyob, yog ib hnub twg yog txug Vajtswv lub sij hawm? Es tus phooj ywg, cov ua lub neej kws nws muaj hom phaj lawm mas nws saib ntsoov rau nws lub hom phaj txuj kev ua neej mas nws dlha kom mus txug tus cas tom kawg. Nws muaj ib lo lus has tas cov kws ua cov thawj thaum kawg yuav ua yog cov tom tw, cov kws yog cov tom tw thaum kawg yuav ua cov thawj. Muaj ntau zag peb lub neej txuj kev ntseeg mas peb yuav tau sib tw dlha. Yog peb tsis sib tw dlha no ces ntau zag tsis has peb yog kev txwj laug xib fwb, peb yog tus kws ntseeg lawm, peb has tas kuv paub lawm, kuv twb txawj txaus lawm, kuv twb paub txaus lawm, dlha li no xwb es ib ntsis kuv mam caum mej xwb, kuv ua mej ntej os. Ntau leej cov kev txwj laug xib fwb has yog cov kws nyob tom tw. Ntau leej hnub no koj ntseeg Vajtswv xwb, tab sis koj has tas kuv yuav tsum dlha kom mus txug tus cas tom kawg, rau qhov kuv tsis paub tas lub sij hawm rhuav npaum li cas lawm. Yeej meem dlha, tus ntawd dlha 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 mus txug thaum kawg lub sij hawm lug txug, tus ntawd yog tus kws ua ntej, suav dlawg has yog cov kws ua qab. Mej puas pum zoo li ntawd? Naj hnub nim no kev pe hawm Vajtswv, hnub vas phaj hav kag cov txwj laug ib tug tsis tshwm hlo li, cov txiv tsev ib tug tsis tshwm hlo li. Peb yog cov kws peb ua ntej tab sis thaum kawg peb yog cov nyob tom tw. Yog tus ntseeg twg yog mej tso txuj kev pe hawm Vajtswv tseg es mej suav tas tsis muaj nqis xwb ces tus ntseeg nuav lub neej kev ntseeg tuag lawm. Peb zoo li kws tus kws nyob tom tw lawm. Naj hnub nim no mas Vajtswv paub ntsej muag luj heev. Theem thib cov kev txwj laug xib fwb yog cov kws yuav tsum tau coj suav dlawg pe hawm Vajtswv tuaj txug tsis muaj ib tug kev txwj laug hlo, cov ntseeg nplawg nta xwb. Qhov no yog kuv muab tig rov qaab soj ntsuam kuv lub neej ntshe kuv yuav txaj muag rau kuv tus kheej heev. Ua cas hnub no kuv cia li zoo li no lawm peb cov ntseeg? Tam sim tus kws hnub no yog koj ntseeg, koj dlha mus ua ntej koj siv zug dlha, rau qhov koj nyob tsam koj caum tsis yeej lwm tug hab koj dlha, es hnub no koj yog tus kws ua thawj, hnub no yog koj yog tus kws dlha ua ntej lawm. Peb txuj kev ntseeg nws zoo li ntawd. Lub neej kws muaj hom phaj mas yog lub neej kws yuav tsum muaj qaab hau rau lub nplaj teb no, li kws kuv twb has lawm. Yog peb ua neej tsis muaj hom phaj ces peb ua li lub nplaj teb no ua xwb las. Muaj nyaj txag ntau lawm ces peb mus quav dlej quav cawv, peb muaj txag ntau lawm ces peb mus quav tshuaj quav neeg rau qhov yus muaj lawm na puas yog? Yus tsis txhawj lawm na puas yog? Yog li ntawd tus Tswv Yexus has tas tsis txhob pub nyaj txag yuam tau koj ua qhev, koj yuav tsum ntse. Naj hnub nim no peb tab tom ua nyaj txag qhev, nyaj txag tas kuv nyob nuav na, kuv mas ntau heev nyob qhov nuav na, mej tuaj cuag kuv. Peb moog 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 moog, peb nov qaab peb txuj sa lawm, peb nov qaab nrhav Vajtswv lawm, peb ua lub neej tsis muaj hom phaj. Hnub no yog koj tsis muaj hom phaj ces koj txhob ca sab tas koj yuav tau mus ntuj ceeb tsheej hlo li, rau qhov koj tsis paub Vajtswv lub teb chaws, koj tsis paub tas koj yuav mus ntuj ceeb tsheej tau li cas. Peb tsuas moog tau lug ntawm tus Tswv Yexus xwb. Peb cov ntseeg, peb xav li cas rau txuj kev ntseeg? Yog mej ua tub quas zog mus nyeem Vajtswv txuj lug mas tus Tswv Yexus mas nws has mob xwb, nws has mob rau cov ntseeg heev. Los peb tas kuv ntseeg li no xwb tau los, kuv tuaj pe hawm Vajtswv li no xwb ces txaus los. Tus phooj ywg, qhov ntawd yog koj txuj kev xaav yuam kev lawm. Koj ua tub quas zog noog lug ntawm sab ntsuj plig mas koj txhaj li yuav to taub txug. Yog leej twg tsis muaj lub qhov muag sab ntsuj plig mej yuav tsis to taub txug Vajtswv txuj lug ib sim neej hlo li. Rau qhov Vajtswv has lawm peb yuav tsis hnov lawm. Peb zoo li tus tuab neeg kws tuag lawm, tus tuab neeg kws tuag lawm mas nws zoo li no, tus tuab neeg kws tsis muaj hom phaj. Koj ntaus los tsis hnov mob nws, koj hu los nws tsis sawv lawm, koj kle los nws tsis hnov mob lawm, vim nws tuag lawm, vim nws tsis ua pa lawm. Cov ntseeg kev txwj laug xib fwb naj nub has mej lug ntawm Vajtswv txuj lug, yaam kws Vajtswv xaav kom mej ua yog dlaab tsi, tab sis peb pheej tsis ua, es peb tsis hnov Vajtswv lub suab hu lawm, es cov ntseeg tab tom tsis ua dlej num rau Vajtswv li. Lub nplaj teb no tab tom raug kev puas tsuaj puas ntsoog, cov ntseeg nkaum teg nkoog, cov ntseeg nyob tom vaj tom tsev xwb tsis ua dlej num, tsis sib paab tsis sib hlub li. Cov ntseeg txuj kev ntseeg tab tom yog txuj kev ntseeg kws xib fwb Yakaunpaus tas txuj kev ntseeg kws tsis ua tej teg dlej num ces txuj kev ntseeg tuag lawm. Ib yam nkaus li ntawd li kws peb lub cev, peb mus soj ntsuam peb tus kheej saib puas yog li ntawd. Tus phooj ywg, es hnub no yog koj ua neej tsis muaj hom phaj, nco qab ntsoov, Vajtswv muab lub hom phaj zoo rau koj. Lub hom phaj ntawd yog npaaj yuav moog ntuj ceeb tsheej, los peb leej twg yuav nyob lub nplaj teb no mus ib txhis, naj nub muaj mob puas yog li ntawd? Peb naj nub raug kev txom nyem, tej tug keeg quas hlo ib plag no xwb los tej tug cia li tuag lawm. Es peb yuav ua li cas? Peb yuav txawm cia li ncaj nraim mus tom ntuj tawg los, los peb yuav npaaj peb lub hom phaj mus ntuj ceeb tsheej? Yog peb npaaj peb lub hom phaj mus ntuj ceeb tsheej ces peb yuav tsum siv txhua yaam ua koj lub neej kom ua rau Vajtswv txaus sab rau koj, li kws Vajtswv txaus sab thaum chiv thawj, thaum kws tseem tsis tau poob rau kev txhum. Thov Vajtswv paab koj. kom koj muaj lub neej, kuv muaj lub hom phaj kuv zoo rau koj yog mus nyob tub ceeb tsheej es koj yuav tsis saib lub nplaj teb no txuj kev ua neej es puab ua li cas koj xyum puab, tab sis koj xyum li kws Vaajtswv qha koj, koj txhaj le tsis raug txuj kev puas tsuaj. Rau qhov Vaajtswv twb xaiv mej txhua tug lug ua Vaajtswv haiv neeg, lug ua cov neeg qaum ntuj lawm. Peb cov ntseeg, no yog Vaajtswv txuj koob moov kws Vaajtswv hlub mej. Es yog le ntawd hnub nuav peb yuav tsum npaj peb tug kheej tas muaj hom phaj siv txhua yam ntawd kom muaj nqe rau Vaajtswv, es txhob ua lub neej kws caum cua hab tsis muaj qab hau le. Peb ua lub neej ib xyoo dhau ib xyoo xwb, peb cia li tuag mus lawm. Yog peb ntseeg Vaajtswv phwj rau lub nplaj teb no xwb ces peb muaj nyaj txag ntau hab peb muaj kev txawj nplua nuj ces yeej meem mus yuav txhua yam noj es rau qhov pig kig peb twb yuav tuag. Tus phooj ywg, thov Vaajtswv paab peb kom peb muaj lub neej kws muaj lub hom phaj. Lub hom phaj ntawd Vaajtswv twb qha rau koj lawm has tas yuav ua le caag txhaj hum Vaajtswv sab. Es dhau le ntawd peb mus rau theem thib peb. Vaajtswv dlej sab yog pub koj lub neej lug rau Vaajtswv siv. Pub koj lub neej lug rau Vaajtswv siv. Yog pub le caag? Muaj ntau leej mas peb has tas kuv twb fij kuv tug kheej rau Vaajtswv siv lawm, tag nrho kuv tsev neeg hab kuv cov quas puj me nyuam lawm, tab sis Vaajtswv lub suab hu koj mas tsis ua le. Koj yeej tsis ua yam kws Vaajtswv khaiv koj ua ntawd le. Peb naj nub ua le kws peb lub sab nyam xwb. Qhov no puas yog qhov kws peb fij peb tug kheej rau Vaajtswv? Naj nub nim no mej suav dlawg coj mej tej me nyuam tuaj fij rau Vaajtswv has tas yog nim nub luj, yog Vaajtswv khaiv Vaajtswv xav ces ca ua Vaajtswv num. Naj nub no peb naj nub txwv Vaajtswv, peb txwv Vaajtswv rau qhov tas Vaajtswv hu tug twg peb tej me nyuam los peb tsis kaam mus ua, peb tsis kaam tso nwg mus ua Vaajtswv teg dlej teg num, tab sis peb has tas peb txaus sab rau Vaajtswv siv. Kuv xav kom mej tau taub lug lug kws has tas mej fij rau Vaajtswv lawm hab mej muab mej tug kheej rau Vaajtswv siv lawm yog txhais le caag tag. Peb cov ntseeg, kuv muaj peb yaam rau kws yog ua lub neej pub rau Vaajtswv siv. Vaajtswv txuj lug nub no mas nwg has tas yog Vaajtswv pub qhov koob moov rau koj txawj moog paab lwm tug ces yuav tsum ca le moog paab. Ntau zag nub no mas koj has tas kuv twb tsis txawj ntse, kuv twb tsis muaj peev xwm, kuv nom neeg zoo li no xwb kuv yuav caag mus qha tau Vaajtswv zaaj, kuv yuav caag mus ua tau Vaajtswv num. Tab sis koj xaav saib nub nua koj tau qhov khoom plig dlaab tsi, qhov khoom plig kws qhov koob moov Vaajtswv pub rau koj ntawd yog dlaab tsi, ces lawv muab siv moog ua Vaajtswv teg num. Tuab neeg coob tim ua coob npaum li nuav, mej xaav tias yog mej tog ib ob tug ua dlej num xwb, mej tog kev txwj laug xib fwb ua dlej num xwb es peb suav dlawg nkaum teg nkoog, Vaajtswv dlej num yuav moog dlha moog ceev npaum li caag, Vaajtswv dlej num yuav dlha moog dleb npaum li caag, thaum kawg ntseg puas yog li ntawd? Los yog Vaajtswv hu ib ob leeg lug ua xwb, los yog Vaajtswv hu txhua tug kws lug ntseeg tug Tswv Yexus moog ua Vaajtswv teg num. Vaajtswv tsis tau has tas koj yuav tsum has rau cov kev txwj laug xib fwb moog ua xwb na. Mej cov ntseeg ces nyob tim tsev hab tuaj pe hawm Vaajtswv xwb. Muaj ib txha xib fwb mas nwg has li no, kuv chim hab kuv npau tawg cov tub xa moo zoo, cov missionary kws xyoo 1802 kws tuaj rau teb chaws Nplog no saab qaum teb na, hab xyoo 1920 kws tuaj nyob rau saab qaab teb nrag, ua caag puab txhaj qha tas cov ntseeg Vaajtswv, mej ntseeg lawm ces tuaj pe hawm Vaajtswv nub vas thiv xwb os. Puab tau lug lug no ces o free, nyob xa npais xwb, puag teg puag taw tim tsev xwb, nub vas thiv ces moog xwb. Peb yeej tsis txawv li cov kws muaj mob es mam li moog saib tsawv, tsis txawv hlo, tsis txawv hlo li. Peb zoo nkaus li ntawd ntag, peb taab tom coj phib thi kam thav xab xab nas. Tug kws coj zoo li no xwb tsis klim ib sim neej li moog Vaajtswv teb chaws. Txuj kev ntseeg yog txuj sa kws ntawm koj tug kheej hab Vaajtswv nraim koom. Tsis kiaj koj yuav ua phib thi thav xab xab nas yaam ub yaam no yuav ua rau koj klim, tsis tau hlo li. Es peb pub rau Vaajtswv siv yog li caag? Mej pum yog Mauxes lub neej, mej pum no ntau leej nyob hauv Vaajtswv txuj lug kws Vaajtswv siv, ntau leej tawv ncauj hab tsis kaam ua, thaum kawg yeej tsum ua rau qhov Vaajtswv khaiv lawm. Yog peb tig, kuv coj mej rov qaab moog tig saib rau lub neej tam cov thwj tim thaum ntej kws Tswv Yexus nyob mas puab yog li no. Txhua tug kws lug leeg txais tug Tswv Yexus mas yeej naj nub tuaj ua ke hab qha txug txuj moo zoo has txug Yexus Khetos xwb. Yog koj muaj Vaaj Ntsuj Plig nyob hauv koj lawm ces yeej tsis muaj ib lub sij hawm twg kws koj moog ntsib leej twg lossis koj yuav tsis thaam txug txuj kev zoo sab kws Vaajtswv pub rau koj li. Koj yuav tsis thaam txug Vaajtswv txuj moo zoo rau lwm tug li. Koj yuav tsum muab zais tsis tau, yuav tsum moog qha rau lwm tug xwb xwb li. Peb cov ntseeg puas muaj ib lub neej twg, mej puas muaj 17 lub xyoo twg kws mej tsis has txug Tswv Yexus hab Vaajtswv txuj kev hlub kws mej tau txais ib sim neej rau leej twg li? Muaj qee yim neeg qee leej mas kuv pum mas mej tsis has txug Tswv Yexus, tsis has txug Vaajtswv kev hlub, Vaajtswv txuj koob moov kws Vaajtswv pub rau peb, tsis has txug ib sim neej hlo li peb lub neej os. Peb zoo li caag? Peb puas yog pub rau peb tug kheej rau Vaajtswv siv? Muaj peb yaam kws peb pub rau Vaajtswv siv yog, yaam ib yog koj tug dlaag tug zug. Yog koj tsis muaj nyaj, koj muaj dlaag muaj zug, koj muaj zug khov kho, koj tuaj khaws ib qho khib nyiab huv tuam tsev no xwb los yeej yog lawm. Ntau zag mas suav dlawg yuav xav tas ua caag xib fwb kev txwj laug tsis txib kuv ua dlej num mas koj yuav ua qhov num twg? Ntau zag peb zoo li lub qhov rooj, peb tsis xav ua qhov rooj lawm, peb xav moog ua qhov rais. Ntau zag Vaajtswv pub koj ua qhov rais, koj tas kuv tsis txaus sab na, kuv ua qhov num no xwb mas kuv tsis txaus sab, kuv yuav tsum moog ua qhov rooj xwb. Puas yog li ntawd? Vaajtswv pub koj ua qhov twg koj yuav tsum ua qhov ntawd. Yog koj yuav ua lub qhov muag yog saib pum, koj tas kuv yuav ua txhais ko taw moog kev xwb los yeej tsis tau, rau qhov Vaajtswv pub koj ua lub qhov muag lawm. Vaajtswv pub qhov koob moov rau koj li caag koj yuav tsum siv yam ntawd moog ua rau Vaajtswv txaus sab rau koj. Yog hnub no koj tsis muaj nyaj, hnub no koj tsis muaj tswv yim, koj tsis muaj kev txawj ntse, koj muaj lub dlaag zug, Hnub vas thiv no, hnub vas xaum tuaj khaws khib nyiab huv tuam tsev no xwb, Vajtswv yeej txaus sab rau koj hais lawm. Rau qhov xib hwb Pov Lauj tas, mej yuav tsum ntsuag saib mej txuj kev ntseeg luj li cas, mej txhob ua dlhau qhov kws mej lub peev xwm. Vajtswv pub qhov koob hmoov rau mej li cas, mej yuav tsum ua raws li ntawd. Tus kws nws txawj pab lwm tus yuav tsum pab kom tem thi. Muaj tej tug mas nws tsis txawj qhuab qha, nws tsis txawj hu nkauj, nws ua tsis tau tej no, tab sis mas Vajtswv pub rau nws muaj nyaj, nws tau qhov koob hmoov kws nws muaj lus pab rau cov kws txom nyem. Es yog thaum twg yog muaj leej twg cov ntseeg txom nyem mas nws maj nroog moog paab xwb. Txawm yog nws muaj ib lub tsheb los nws tos tsis taug leej twg hu mas nws moog paab xwb. Yog leej twg tau qhov khoom plig kws moog paab ces yeej meem maj nroog moog paab xwb. Qhov nuav yog qhov kws koj ua lub qhov rooj es koj yuav tsum ua lub qhov rooj xwb. Naj nub nim no peb muab faib has tas kom ib lub lim tas twg nam tsev tu tuam tsev, ib lub lim tas twg txiv tsev tu tuam tsev, ib lub lim tas twg tub ntxhais laug tu tuam tsev. Tam sim txug lub lim tas kws kev txwj laug hab txiv tsev tu tuam tsev mas pawv, tsis muaj ib tug hlo. Txug lub lim tas kws tu tuam tsev, cov nam tsev na mas tej tug tuaj txug no twb tsis kaam khaws ib qho khib nyiab pov tseg hab. Puas yog peb hlub Vajtswv los peb xav tas kuv yuav tsum khwv nyaj ntau ntau es kuv tuaj pab rau huv pawg ntseeg mas txhaj yog kuv, txhaj yog hlub no mas. Nws has tas mej sim saib mej txuj kev ntseeg yog Vajtswv pub qhov koob hmoov rau mej li cas yuav tsum siv qhov ntawd mus txhawm rau Vajtswv. Kuv has rau ib tug nam tsev tas, tus nam tsev, koj tsis muaj tswv yim, koj tsis muaj kev txawj ntse sab, koj mus qha tsis laib rau lwm tus. Tam sim Vajtswv pub rau koj muaj nyaj, muab koj cov nyaj ntawd mus ua Vajtswv num, tso sau Vajtswv lub thab nab qha, tso sau ntuj ceeb tsheej. Qhov no koj yuav tau nqe zug ntau. Tus kws nws muab nws cov nyaj mus xa txuj moo zoo mas nws tau nqe zug. Yog hnub no yog koj tsis muaj nyaj, koj muaj dlaag zug xwb, dlej num huv tuam tsev no yog ua dlaab tsi? Tuaj sau rooj sau tog, cheb vaj cheb tsev, tuaj ua ntau ntau yam huv tuam tsev no. Naj nub nim no mej puas soj ntsuam txug qhov no tas twb puas tsawg lub caum lub hli lawm kws cov nam tsev txiv tsev peb twb tsis tuaj tu tuam tsev lawm? Puas yog peb nov qaab ua li kws Vajtswv has lawm, los peb xaav ua tej num kws luj luj kom lwm tus qhuas peb, has tas nuav mas txhob yog peb ua? Qhov ntawd tsis yog Vajtswv lub hom phaj rau koj na. Dhau li ntawd lawm, yog siv koj tej tswv yim. Yog hnub no Vajtswv pub koj muaj tswv yim, muaj kev txawj ntse, koj txhob nyob dlawb tom tsev xwb, moog txhawb lwm tus. Yog koj tau qhov koob hmoov kws moog txhawb lwm tus lub zug, cia li moog xwb. Tsis cas pes koj yuav tog tas koj yuav kawm tav xib fwb es koj lug sawv tim no es koj mam li yog ua Vajtswv num. Tus phooj ywg, koj to taub yuam kev luj heev. Vajtswv mas nws tsis zoo li kws peb xaav. Txawm yog koj muab ib khob dlej txag rau ib tug tub txib, ib tug kws yog miv klooj nqaim nws haus xwb los koj yeej yuav tau nqe zug sau ntuj ceeb tsheej lawm. Ua Vajtswv dlej num mas nws tsis tau txhais tas yuav tsum tuaj tim tuam tsev no xwb mas txhaj yog ua Vajtswv dlej num. Muaj ntau leej xib fwb mas ua Vajtswv dlej num mas yuav tsum yog tuaj qhuab qha, yuav tsum tuaj tim tuam tsev no xwb mas txhaj yog. Tam sim Vajtswv lub zeem muag rau koj yog txhua tes dlej num kws koj ua huv koj lub cuab lub yig, koj qha ntaub qha ntawv, koj ua nom ua tswv, koj ua txhua tes dlej num ntawd txhob xav tas koj ua rau tuab neeg xwb, yuav tsum xav tas koj ua rau Vajtswv yeej meem ua kom zoo kawg nkaus. Ntawd yog koj tab tom hav xaiv Vajtswv ntag. Tom koj tej vaj tej tsev, koj tab tom hlub koj tus quas puj, hlub koj tus quas yawg, ntawd yog koj ua Vajtswv tes num lawm ntag lauj. Tsis xav phob rau huv tuam tsev no xwb. Yog koj ua zoo pub phwj rau tus Tswv Yexus, es vim qhov koj hlub nws koj thiaj li hlub tus ntawd, koj hlub nws vim koj hlub Vajtswv, no yog koj ua Vajtswv tes num. Vajtswv tes num mas muaj ntau zag peb xav tas hnub vas thiv xwb. Nws tsis yog li ntawd tus phooj ywg. Yog koj muaj tswv yim txhawb lwm tus lub zug, yuav tsum mus txhawb lwm tus lub zug, los yog peb xav has tas yuav tsum yog xib fwb kev txwj laug thiaj li mus saib cov tswv cuab cov ntseeg xwb. Hnub no tom ntej yog mej mus saib tswv cuab cov ntseeg, cov ntseeg na, es yog tus xib fwb twg nws txwv tas, ua ntawm koj yog cov xib fwb tes num mej txhob ua lauj, mej cov ntseeg nkaum tim tsev xwb ho. Tuaj has rau kuv na, Vajtswv hu txhua tus mus sib txhawb zug, mus sib saib, tab sis tam sim no peb tsis ua li ntawd li lawm cov ntseeg. Dhau li ntawd los theem thib peb yog siv dlaab tsi? Siv koj lub dlaag zug, siv koj tej tswv yim, siv koj tej nyaj txag, siv koj lub sij hawm. Muaj ntau zag kuv yeej has li nuav hab, muaj ntau pawg ntseeg puab tas koj tuaj txhawb peb zug mas kuv pheej has tas, kuv pheej nyam tas cas kuv muaj sij hawm rau, cas kuv nrhav tau sij hawm rau. Ces nws yog ib tug kev txwj laug nws has tas thaum twg koj mam li muaj sij hawm, koj lub sij hawm no yuav yog xyoo twg thaum twg. Yog koj yuav nrhav lub sij hawm xwb ces tsis muaj ib sim neej lawm. Koj hab kuv peb nuav ua dlej num ib yaam, peb khwv ib yaam nkaus, peb muaj quas puj me nyuam peb yuav noj yuav haus ib yaam nkaus. Es yog koj pheej has tas thaum twg tsis khoom xwb leej twg yuav tuaj saib koj mas. Yog koj tsis muaj sij hawm mus saib lwm tus ces lwm tus yeej tsis muaj sij hawm tuaj saib koj ib yaam nkaus li hab, rau qhov suav dlawg tab tom khwv noj khwv haus ib yaam nkaus. Tam sim peb nrhav lub sij hawm pub rau tus Tswv Yexus, Tswv Yexus mas nws has tas yog koj muaj sij hawm hab tsis muaj los yuav tsum ua kom tem thi rau Vaajtswv. Peb cov ntseeg, yog mej coob leej npaum li no kws 200 tom leej mus rau 300 leej no, yog mej mus saib cov tswv cuab tsis tu ncua ntshe pawg ntseeg yuav vam meej hab luj hlub moog dleb heev lawm. Txhob ca peb vam meej lug ntawm kev nplua nuj nyaj txag hab peb vam meej lug ntawm tuab neeg coob xwb, tab sis peb vam meej lug ntawm txuj kev ntseeg hab txuj kev sib hlub. Muaj ntau pawg ntseeg mas nws vam meej lug ntawm tuab neeg coob coob, tab sis cov paub Vaajtswv tsis muaj, tsis muaj cov no paub Vaajtswv li. Muaj ntau pawg ntseeg yog puab vam meej lug ntawm cov tuab neeg tsawg tsawg xwb, tab sis puab txhua tug paub Vaajtswv zoo, es puab sib koom teg nroog ua Vaajtswv dlej num. Peb cov ntseeg, peb puas tau xaav txug qhov no hab? Peb puas tau paub txug Vaajtswv lub zeem muag sab ntsuj plig tas Vaajtswv xaav kom tsis khuj pawg ntseeg mus li cas nyob rau tam no. Es yog hnub no Vajtswv dlej sab, kuv tsis paub tas mej lub neej mej xav li cas rau ntawm Vajtswv kws mej ntseeg tau 10 tawm xyoo 50 xyoo no, tab sis kuv xav li no, muaj peb yam kws rau kuv ua xwb pub rau Vajtswv. Txhua txhua yam kws koj ua ntawd yuav tsum ua rau Vajtswv txaus sab, hab muab tag nrho koj lub neej ntawd rau Vajtswv siv, mloog Vajtswv lub suab hu seb Vajtswv kom koj ua dlaab tsi ces ua xwb. Vajtswv kom koj nyob ces nyob, moog kawm ces moog, koj ua dlaab tsi ces koj khwv moog xwb. Peb xaav saib yam twg yog ua rau Vajtswv txaus sab ces ua xwb. Mej txhua tug muaj feem ua rau Vajtswv txaus sab yam nkaus. Mej muaj nyaj ntau muaj zug, mej muaj laj lim tswv yim zoo dlua li kws xib fwb. Yog mej mus txhawb ntau tug ntseeg ntshe puab yuav luj hlub. Cov ntseeg, Vajtswv dlej sab rau txhua tug kws Vajtswv tsim, yog lug ua rau Vajtswv txaus sab. Vajtswv tsim lub nub yog lug ci rau pum kev, yog mus lug muab hauv phaj, muab lub hauv phaj rau lub nplaj teb no pum kev. Vajtswv tsim koj yog lug ua rau Vajtswv txaus sab. Vajtswv tsim koj yog lug muaj lub hauv phaj kws npaj mus Vajtswv teb chaws. Peb cov ntseeg, thov Vajtswv pab koj hnub no. Yam kws Vajtswv dlej sab kws rau koj hab rau kuv peb txhua tug, yog koj xaav saib yam twg yog ua rau Vajtswv txaus sab ces ua xwb. Koj xaav saib yam twg yog ua rau Vajtswv luag ntxhi rau koj ces ua xwb. Peb yuav tsum muaj lub neej yog muaj lub hauv phaj. Peb txhob yog nyob hnub dlhau hnub, hnub dlhau hnub, khwv noj khwv haus, xyoo no mus ua teb lwm xyoo ua teb lwm xyoo ua teb ces ua ces tuag ces tsum xwb. Es txhua faab kws tej num huv koj lub neej koj yuav ua rau tuab neeg paub Vajtswv lug ntawm koj tej num kws koj ua ntawd. Yog koj tab tom qheb ib lub tsev kawm ntawv, yog koj tab tom qha ib lub computer, koj tab tom qheb ib lub internet, koj tab tom ua tej num twg xij peem, Tswv Yexus tas mej ncu ntsoov txhua txhua tej num kws mej ua ntawd mas yuav tsum ua rau tuab neeg paub Vajtswv, yuav tsum ua lug ntawm Tswv Yexus lub npe xwb. Qhov kws Vajtswv dlej sab kom peb ua yog thaum qaab kws peb tawm huv tuam tsev no moog lawm, tsib hnub rau hnub kws peb ua ntawd yuav tsum xaav koj tus kheej seb Vajtswv lub suab hu koj yog ua dlaab tsi, ua kom zoo kawg nkaus pub rau Vajtswv, siv koj lub tswv yim, siv koj tus dlaag tus zug, muab koj tej nyiaj tej txaj ntawd mus ua Vajtswv teg dlej teg num. Qhov no yog Vajtswv dlej sab kws xaav kom koj ua li ntawd. Yam kom koj paab tau lwm tug yeej meem paab kom kawg. Yog koj tau qhov koob moov twg koj yuav tsum ua kom kawg qhov kws Vajtswv pub rau koj. Yog li ntawd tus Tswv Yexus tas peb yuav tsum phav thab nas peb qhov khoom pov thas, txhob tso qhov khoom plig kws Vajtswv pub rau koj ntawd es nyob koj dlawb xwb, es nim hnub tug tod tsis tau hnov txuj moo zoo es mus poob ntuj tawg es Vajtswv tas tim koj es naj nub nyob tsev xwb es tsis mus tshaaj txuj moo zoo, rau qhov Vajtswv twb pum zoo muab teg num no rau txhua tug ua lawm. Mej txhua tug muaj feem mus tshaaj txuj moo zoo, muaj feem mus txhawb lwm tug lub zug, muaj feem mus saib cov ntseeg tau ib yam nkaus. Thaum xib fwb kev txwj laug pum ib tug tswv cuab hab ib tug nam tsev twg mus saib cov ntseeg mas xib fwb kev txwj laug zoo sab heev, nws paub Vajtswv dlej sab. Tam sim no yog mej leej twg has tas kuv xaav ua Vajtswv num heev es Vajtswv num yog dlaab tsi kuv xaav ua no ces kuv has rau mej li no, muaj ntau leej yog mej cov nam tsev, kuv pum muaj ntau leej kws puab qaug zug, puab yog nam tsev, Vajtswv teeb tsa mej cov nam tsev, koj cia li coj cov nam tsev kws Vajtswv muab rau koj saib lawm mus txhawb tus nam tsev hauv lub zug tus phooj ywg. Twb tau ntev heev lug lawm kws koj yeej tsis mus saib tus nam tsev ntawd li. Cov nam tsev qaug zug hab txom nyem ntsuav kws tab tom xaav tau Vajtswv kev hlub koj yeej tsis paub nws li, koj yeej tsis paub nws li. Peb naj nub tuaj qhuas Vajtswv txuj kev hlub, peb naj nub tuaj tshwm ntsej muag nram tuam tsev no xwb, tab sis tom vaj tom tsev kev ua neej nyob koom txoos peb yeej tsis tshwm li. Ua li ntawd txhaj li raug cov no kws peb ntau leej txhaj li raug qhov lug has tas cov no ntseeg Vajtswv mas naj nub tuaj coob coob nram tuam tsev xwb, tab sis muaj kev sib hlub sib pab mas twb tsis nam tshwm ib tug hlo li. Peb xaav li cas? Peb tug Vajtswv puas poob ntsej muag? Peb puas muaj pob ntseg hnov Vajtswv lub suab hu rau peb? Tseem muaj haiv neeg twg kws yuav zoo npaum cov ntseeg? Yog peb sib hlub sib koom tes, sib txuj fwj chim, sib zam txim, sib pab sib hlub, yog ua raws li Vajtswv txuj lug qha no leej twg tseem yuav zoo tshaj npaum Vajtswv haiv neeg lawm hab? Tab sis vim peb tsis ua txhaj li raug thuam rau ub rau no. Yam kws peb twb tsim nyog ua los peb twb tsis ua, yam kws peb twb tsim nyog has peb twb tsis has, tej yam kws tsis tsim nyog has peb ho mus has. Ntau leej has qhov kev qhov npua tom tej kws yog tej qhov kws tsis zoo has mas cov ntseeg mas thuam peb heev li, has yam kws tsis muaj hauv paug hauv ntsis. Thov Vajtswv pab peb, nuav tsis yog Vajtswv dlej sab. Vajtswv dlej sab yog xav saib Vajtswv kom koj has, koj cov lug no yuav txhawb leej twg ces moog paab xwb. Peb cov lug no txhob yog ib co no kua lwj kws luas yim mloog koj has ntau mas ua rau luas yim muaj kua lwj ntxiv tuaj. Thov Vajtswv paab peb. Muaj ib yam kws Vajtswv xav kom peb ua yog cia li mus txhawb cov nam tsev. Yog koj yog ib tug txiv tsev cia li mus txhawb cov txiv tsev lub zug. Kuv pum muaj ntau leej tsis has kev txwj laug qaug zug heev. Puab yog mej yog cov nam tsev txiv tsev mas muaj ntau zag kws mej qaug zug, mej tuaj rau nram kev txwj laug xib fwb puab txhawb mej zug, tab sis yog kev txwj laug xib fwb qaug zug xyov yuav mus rau leej twg lawm yom, ntshe mus rau Vajtswv txhawb zug xwb. Mej quaj lub kua muag poob es mej tuaj quaj rau xib fwb kev txwj laug, tab sis muaj ntau zag kws kev txwj laug xib fwb quaj xyov puab yuav mus kom leej twg txhawb puab lub zug. Es coj peb sib txhawb zug, es peb coob coob plaj lab vog no es mej mus txhawb lwm tus lub zug mog cov phooj ywg. Vajtswv dlej sab yog xav kom peb ua fij tag nrho yam kws koj muaj ntawd mus ua xwb, es koj txhob yog ca tog lub sij hawm hab koj mus kawm kuv koj ntse rau koj mam lug ua, lub sij hawm tsis tog koj lawm tus phooj ywg. Peb mloog Vajtswv txuj lug lug xaus li no xwb. Kws Vajtswv dlej sab xav kom peb ua yog yuav tsum ua lub neej rau Vajtswv txaus sab rau koj txhua lub sij hawm. Tsis has koj nyob hauv tuam tsev lossis tim koj tsev hab koj teg dlej num kws koj nyob ntawd. Vaajtswv dlej sab kws xaa kom peb ua yog ua muaj lub neej kws yuav tsum muaj hom phaj kws yuav moog ntuj ceeb tsheej. Peb txhob ua li cov tuab neeg kws nyob ib xyoos dlhau ib xyoos es peb cia li taag hab tuag moog ces peb moog nyob tom ntuj tuag teb xwb. Vaajtswv txaus sab rua peb hab Vaajtswv dlej sab xaa kom peb ua yog peb yuav tsum muab yaam kws koob moov kws Vaajtswv pub rua peb lawm moog pub rov qaab rua Vaajtswv. Yog txij nub nua moog lawm tom ntej yog kuv pum mej txhua tug es mej sib paab moog saib cov tswv cuab, koj yog nam tsev koj moog txhawb tug nam tsev lub zug, sib paab ua dlej num. Peb sau dlawg koom ib lub cev ntawm Tswv Yexus xwb es peb muaj nyag qhov khoom plig es mej moog ua li kws Vaajtswv khaiv mej ntawd. Qhov no qhov kws Vaajtswv txaus sab heev. Kuv ntseeg tas tom ntej nuav moog peb ib peg kig nuav moog mej txhua tug yuav maj nroog moog ua li kws Vaajtswv khaiv mej es txhob tog kev txwj laug xib fwb xwb, dlej num thiaj li yuav moog tau zoo. Peb mloog Vaajtswv lug xaus li nuav xwb. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua tug. Muaj ib yaam kws kuv xaa has rua lub sij hawm nuav, tag tag kuv yuav tsum has ua ntej nuav, tab sis kuv thov mej sau dlawg zaam txim. Kuv thov ua tsaug rua cov tswv cuab, cov nam tsev txiv tsev hab tshwj xeeb kuv thov ua tsaug rua cov tub ntxhais hluas. Qhov kws mej hlub Vaajtswv es mej thiaj li hlub Vaajtswv tug me nyuam. Qhov kws mej hlub Vaajtswv es mej thiaj li hlub Vaajtswv ib tug tub txib. Yog muab has qhov tseeb lawm kuv yog ib tug tuab neeg kws tsi tsim nyog hab tsi txaus hlub. Kuv yog ib tug tuab neeg kws tsi txaus kws mej nyam, tab sis mej tseem hlub kuv. Kuv thov ncu txug mej txaj ntsig, mej cov nam tsev txiv tsev hab tshwj xeeb cov hluas kws puab nqaa ntsab tuaj pub rua kuv tau noj mas ntau heev li. Cov nam tsev, cov hluas mej coob leej heev, kuv tsi paub mej npe, tab sis Vaajtswv yog tug kws twb paub has tas teg num kws mej ua ntawd lawm es ca Vaajtswv khaws mej nqe zug. Thov Vaajtswv foom koob moov rua mej, mej cov kws tseem ncu txug Vaajtswv ib tug tub txib kws mej xav has tas yuav hlub Vaajtswv es mej hlub nwg, es yog mej hlub nwg ces yog mej hlub Vaajtswv ntag. Tshwj xeeb kuv kuj thov ua tsaug rua qee leej kws cov nam tsev txiv tsev kws ntau ntau zag kws mej yuav nqaj tuaj lossis mej yuav zaub tuaj. Qhov nuav yog mej hlub tug Tswv Yexus es mej thiaj li ua li ntawd. Yog mej xaam txug kuv xwb ces kuv tsi txaus mej hlub kuv li. Kuv yog ib tug neeg kws tsi ntxim hlub. Kuv thov Vaajtswv foom koob moov rua mej txhua yaam kws mej ua zoo. Kuv thov peb tug Tswv Yexus foom koob moov rua mej txhua tug kws hlub Vaajtswv. Peb thov Vaajtswv ua ke. Tug Tswv Yexus, thov koj foom koob moov pub pab rua cov tswv cuab hab cov nam tsev txhua tug kws nyob rua pawg ntseeg nuav, hab txhua tug kws muab lub sij hawm tuaj dleb tuaj pe hawm koj yog vim puab xaav hnov koj txuj lug, vim puab xaav tau koj, puab xaav hnov koj lub suab hu qhav txug koj lub teb chaws. Tug Tswv, thov koj paab rua txhua tug kom nyob rua huv koj txuj lug, kom ua lub neej nrug koj txuj lug txhua nub. Es tug tuab neeg kws muab Vaaj Ntsuj Plig koj kaav mas tug ntawd mas zoo tag tag li. Ntshav tsi tau ib tug tuab neeg huv lub nplaj teb no yuav moog pam tau koj txuj kev hlub hab koj txuj kev zoo. Tug Tswv, thov koj paab kom txhua tug cov kws tau hnov koj txuj lug hnub nuav lawm, yog koj dlej sab xaav kom peb ua yog muab yaam kws peb muaj, txhua yaam kws peb muaj ntawd nwg tsi yog peb le, kuj yog Vaajtswv le xwb, rov qaab moog siv rua Vaajtswv lub teb chaws. Rua qhov peb lub hom phaj nyob huv lub nplaj teb nuav tsi yog lug xaus li nuav cia li tuag ces tag moog lawm xwb, tab sis peb nyob yog npaaj moog nyob koj lub teb chaws. Thov koj paab rua txhua tug kws twb hlub koj lawm. Me yog tug kheej tsi muaj ib qho dlaab tsi kws yuav zoo kws yuav paub tau txhua tug kws hlub me yau, tab sis Vaajtswv ca koj ua tug paub. Es tsi has tug hlub tug yau cov hluas puab muaj li caag puab muab li ntawd tso li kws tug peem xwm kws Vaajtswv koj pub rua puab, tug ntawd yog tug kws ua rua koj txaus sab. Es thov koj paab kom txhua tug yuav ua lub neej rua koj txaus sab hab yuav pub nwg lub neej txhua faab kws nwg muaj lawm rua koj siv, es yuav rau sab ntso ua lub neej le hum le koj dlej sab. Thov Vaajtswv paab rua txhua tug kws tau hnov tau tuaj kom tau txais koob moov lug ntawm peb tug Tswv Yexus Khetos koj lub npe. Amees. Cov ntsab kws mej paab tuaj rua kuv ntawd yog kuv muab sau tag nrho yog tau 3 nab tsaaj, saum kuv yuav noj txug thaum twg mam li noj tag. Thov Vaajtswv foom koob moov rua mej. Dlhau lug ntawd yog Vaajtswv txuj lug kws lug txug rua peb hnub nuav, yog ua Vaajtswv tsaug, xib fwb tsaug kws npaj zaj nuav lug qha rua peb. Ca sab tas peb txhua tug yuav khaws tau yaam kws zoo coj moog sib hlub sib paab ua Vaajtswv teg dlej teg num tom ntej. Yog ua tsaug ntau. Peb lub sij hawm kuj lug rua qhov yuav xaus lawm hab yog, ca peb suav dlawg sawv ntsug peb lug hu nkauj ua ke. Thaum peb hu zaj nkauj no taag lawm thov caw kev txwj laug Npug Tub lug thov Vaajtswv kaw peb kev pe haum Vaajtswv hnub nuav yog. Peb hu txuj nyob rua phau Lab Luj ntawm nuav yog 379 yog. Peb yuav tau taug kev moog rua qhov chaw dleb, peb yuav tau sib ncaim, nyaj yuav moog nyaj tseg. Vaajtswv txuj kev hlub yuav nrug nraim txhua tug, nwg yuav paab suav dlawg thaum peb sib ncaim lawm. Peb yuav tau sib ncaim, nyaj yuav moog nyaj tseg, muaj ib nub tom ntej Vaajtswv yuav coj peb rov qaab tuaj ua ke. Peb yuav rov sib ntsib ntawm ntsej muag luag ntxhi. Peb hu nkauj ua ke ntawm lub suab lom zem, peb sib hlub sib paab ntawm lub sab xyiv faab. Txij nub nuav rov yaam peb yuav ncu txhua yaam, kws peb tau sib hlub hab peb tau sib paab. Peb yuav tau sib ncaim, nyaj yuav moog nyaj tseg, muaj ib nub tom ntej Vaajtswv yuav coj peb rov qaab tuaj ua ke, peb yuav rov sib ntsib ntawm ntsej muag luag ntxhi. Txuj cai nyoog sib ncaim, lub sab txhawj hab ntshai, xaav ua ke npau taws los yuav rau sib faib. Muaj ib hnub tom ntej Vaajtswv yuav coj peb txhua tug lub sib cuag sib ntsib ntse puv muag. Peb yuav tau sib ncaim, nyaj yuav moog nyaj tseg, muaj ib hnub tom ntej Vaajtswv yuav coj peb rov qaab tuaj ua ke, peb yuav rov sib ntsib ntawm ntsej muag luag ntxhi. Vaaj Ntsuj Plig cov kev nwg ntau thawj ua ntej, yog peb pw ntog kev Vaajtswv tso kws peb, Vaajtswv yeej yuav coj tug moog hab tug nyoog rov tuaj sib ntsib ntawm Vaajtswv lub xub ndlaag. Peb yuav tau sib ncaim, nyaj yuav moog nyaj tseg, muaj ib hnub tom ntej Vaajtswv yuav coj peb rov qaab tuaj ua ke, peb yuav rov sib ntsib ntawm ntsej muag luag ntxhi. Kev txwj laug Npug Tub lug thov Vaajtswv pub rau peb lub sij hawm no.